Senior citizen na mag-agom sa siyudad nin Naga, naghahatod nin kaugmahan orog na sa mga kaakian, komo Mr. and Mrs. Claus. Bistohon ta sinda sa istoryang ini. Sa pag-abot kan aldaw nin Kapaskuhan, dai mawawara an pigmemerar na Father of Christmas na si Santa Claus. Ngunyan sa siyudad nin Naga, literal na si Santa is in the town. Alagad igwang kaibanan na Mrs. Claus? Yan an pakulo kan senior citizen na mag-agom na sinda Lolo Lomi asin Lola Andaliva. Taong 2016 kan punan ninda an pagsulot nin costume komo Mr. and Mrs. Claus, nganing maghatod nin kaugmahan sa mga tao, orog na sa mga kaakian. Mrs. Santa bakes cookies for the elves, cares for the reindeers, and prepares toys. Help Santa prepare the toys for the kids. Hello, hello, Santa. Ho, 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 ho. Tapos, tuwang-tuwa, enjoy kami na ang mga bata nakatawa. Kailangan nakatawa dahil nung pandemic, hindi sila nakakuan, naka-enjoy ng mag-ikot-ikot. Igwa man nin pagkakataon na nagtao sinda nin regalo sa mga street children sa syudad kan mga nakaaging taon antes an pandemya. Dai man pinalagpas kan Mr. and Mrs. Claus na bation an mga tao nin maogmang Pasko. Maogma po. Ta, siyempre, ay, dati po, baga kang aki pa ko, dai ko man naranasan na may Santa Claus, oh. Kaya ngunyan, maski may edad na ko, garo nagbabalik ang pagkaaki ko. Mayroon, pero masaya kasi ngayon lang ako nakakita ng, ano, nakaharap na Santa Claus ngayon. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako naging masaya kasi nakakita ako ng Santa Claus. Ang ganda po, parang sila po yung the best Santa Claus na nakita ko. Kasi ano po, parang first time ko din po maka-encounter ng parang couple. Sa presente, bukas man sinda Mr. and Mrs. Claus sa mga imbitasyon sa maniba-ibang pagtiripon asin okasyon, orog na ngunyan na holiday season. An saindang wish para sa kagabsan. Huwag lang sila mawalan ng pag-asa kasi nandyan din ang Pasko. Kahit na stressful, maraming problema, enjoy lang nila kasi may Pasko naman tayo. Ho, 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 ho! Merry Christmas, everyone! Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.